Famosa per u so gustu, l'acqua d'Orezza sorghje da u paese di Rapaghju in Castagniccia, ind'è l'antica pieve d'Orezza chì li dà u so nome. A so cumpusizione minerale eccezziunale vene da a so filtrazione attraversu e petre granitiche di u locu, chì dura una vintina d'anni. Apprezzata dapoi l'antichità per e so qualità curative, si dice chì ancu Pasquale Paoli si firmava in Orezza per beiene l'acqua meravigliosa. Entre in u listinu di e fonte ferruginose di a scola di medicina in 1805, ma l'auturizazione di sfruttà u surghjente ùn sarà data chè in 1856. Ricca in minerali essenziali, pussede una mansa di virtù tantu per u benistà quant'è per a salute. A sucetà nova d'imbuttigliere di l'acque minerale d'Orezza hà riesciutu à fà evoluà u so pruduttu è prupone avà parechje declinazione. Orizonte, una rivista tremenda.